Keén cúndoijja uggwá musolmanor mujahedore, ó musolman, tottú zodi iman táke de óile, añár bái ibáre tuáñra beggúnottún sóli rakón accíl de na? Tuáñra tor mazé Mogore lagai di felaiyó, óito fare ankori thaim motor dectiyare, faijjatiyare Allah pake hálak gorí felaibo. Allattú hálak goitté sekend no laibo. E musolman báiyain, zuddór moidanor mazé zaibolla har kuwalot asé? Jonge Uhudor zettót mazé elan óiye, duwá sahabi hoódde, ikká yó bái. Eçé uggwá Abdullah bin Jahash rodiyallahu taala anhu, ar uggwá Saad bin Abi Waqqas, dunúzon fúañti mille. Tará hoódde bái, Saad bin Abi Waqqas hoódde bái, aijja háilla zuddór elan, hayatot, sehetot, fahamot Allah pake beci beci borkot douk beggúne, amin. Iín óilde dinor uggwá uggwá serak. Huzur tará mori gile goi, endilla uggwá huzur lon no faibar. Allah pak añára onora beggúnore ulamaye keram ókkolor kodordani gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Allar poigambore formadde, ó musolman bái bondú ól, ó juwan ól, e Kuran hadisor mojlisor mazé onora boi táikko de, yiánor laf hoddúr hoi faro né? Allar poigambore formadde, ze honó uggwá musolmanor balega maiyafua morotfua Kuran edde hadisor hotá hoddinore fúnibo otoba telawot goríbo, Allar poigambore formadde, manúic unor amolnamar mazé raite raitbor ebadot goille zedin sowab ó, hedin sowab lekí dibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fordanocin ma boináin ól, añí edde uno zodi seton tákile, huzur tará zeton hotá hoibo, inore zodi fúnidde óile, musolman bái bondú ól, óito fare, ibá zibonor céc rait óit fare. Bazo manúicor obazi ól, fottí din beinna fozoror mazé elan gorér, folana omuk entekal óiye, etúa baze jonaza óibo, onora beggúnottún jonazar mazé házir ówa foribo. Eén hoi elan goré né? Óito fare musolman báiyain ól, aidde háilla añár moutor elan gorílo gorít fare. Etollá faide sulot Kurani mahafolot zodi añí edde ono boidde óile, Allah yiánor zoriya banai añárar zibonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Allah añára onora beggúnore Kuran edde hadisor mojlisore kodordani gorí, zedin Allar poigambore sowabor hotá hoine añára nize hásil gorí faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Acá gorí eçé beci maincé añáre sine ya. No sinileo bout giya mobailottu barat beci deikké de táibo. Añí Allar Kuranor bútottu muktosor tinnó ayat córif telawot goijjí, Rosulor ogana hádisottu duwá hádisor tukura telawot goijjí. Iínore sámne rakí kissú hotá hoi onoráttu bidai loiyum, onorá cúndor gorí fúni faribá na ze? Ek lombor ettefakor hotá hoiyum, dui lombor jihador hotá hoiyum, diyan hotá hoiyum de. Añára zibon lokor zedún juwan ól así, mazi óite loi, ar pablik zetará asé beggún loi, ettefak ói mottor ekkán dhoóñr ekkán Kurani mahafil kaim gorí faijjí. Iín ettefakor zoriya óiye de. Ei hísafe Allah añára onora beggúnore yaki ettefakor sáte ham gorír, moot foijjonto, zetodin añárar hayat asé, etodin foijjonto ettefak ettehador sáte táki faribólla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuranor mazé formar, بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Allah formadde, duniyar mazé zedún musolman ól así, kolima foijjé de musolman, iín beggún bóle afosor mazé bái bái, beggún ki? Namazor de. Ossó mata foribó bóli. Afosor mazé ki bóle? Añí hoiddé na Allah hoódde? Zedún niki kolima ola musolman asé, beggún bái bái. Beggún cúddor báiyor moto. فأصلحوا بين أخويكم. Musolman zattor mazé, afosor mazé bái bái. Duniyar zedún kolmagó musolman maiyafua asé, musolmanor boin boin, ekka foriba zodi musolman óile añár bái, Mongdur Haris lot faiyé dili báiyo añár bái, Saudi Arabor mazé zibá niki hóc gorér musolman óileyo íba añár bái. Endilla zodi musolman tamam duniyar zedún musolman asé un bái bái, bái ódde óile afosor mazé insán hísabe kissú hoziya fosad óibo. Insán mani hoijjon, insán mani bul. Maincóttu hámaka bul ói táibo. Zodi afosor mazé honikka hoziya fosad goródde óile, musolman óile arek zonottún taráre milai diya foribo. Keén cúndoijja hotá deikkó. واتقوا الله. Kintu bisar gorite Allaré samne raká foribo. Gorib manúic zodi tuáñr hañsé bisar diyé de óile, gorib manúic íbattún 10,000 tiya, 15,000 tiya tuñí gunári loi no fariba. Musolman de tálla. Bisar goríbar cómot ziyó Allaré dhora foribo, musolman báiyain ól. Ar uggwá musolmanor duk felaite yíanor mazé Allaré dhora foribo. لعلكم ترحمون. Toi Allah pake koum inore, musolman inore Allah pake rahám goríbo. Alhamdulillah. Yían de torjuma. Ayat ibár ekkán cán nuzul asé. Poigamboror dorbaror mazé bóle biyai biyai hoziya diyé, ibálla aile biyai de Rosulullah aile. Afosor mazé biyai biyai hoijja óiye, bou zamai no gorédde yíanor harone en bafe bóle hoijja ói giyé de maramari sombob. Poigambor sallallahu alaihi wasallam Mosjide Noboir mazé ecrakor nomaz fori boi zikir gorér, ummotolla báfa sinta gorér. Tofsir Mazahir mazé asé. Zettót mazé báfa sinta gorér, ayat ibá direct poigamboror nazil óiye de, ó poigambor Arobi, one ecrak foille no óibo, ecrakot foronottu baró, zikir goronottu baró, duwa manúic hoijja diyé duwa, unore milai dile beci behétor óibo. Alhamdulillah. Ya tará hoijja dile, ei, tottú gura enke rokto nai re, dese na, miya na fari dese na, mari dine faros. Tottú kiyóre dhora hoó de, ei así de na, en hoó de, tula de dar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam toratori zai, hoziya dedde biyai, edde biyai, zerfuar baf edde morotfuar baf, duni zonore zaiyóre bóle Allah pake taráre, Allar poigambore taráre milamici gorí diye. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, Allar rahámot zodi faito mone hoó de óile, Allar hás bonda bointo mone hoó de óile, afosor mazé bái bái boni táka foribo. Ibár ayat ibár maána uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان. Ek musolman areggwá musolman báiyolla ekkán góror moto. Ó musolmanor juwan, fordanocin maa boinain ól, utor dhákottu bazi thuni asé ya, doin dhákottu de thuni un no táito bóle meddeng yián no táito, háite fori zaito, no zaito? Yá yó musolmanor Allar poigambore mesal dedde, musolman hoddin ekkán góror mesal. Sairó dhákottu thuni tákile zeilla gór yiánor dam táke. Ó musolman, mastor hoó, moloi hoó, amir sáb hoó, awam sáb hoó, beggún boni tákile, mili tákile, ítarare musolman hoó zaibo, manúic un dami musolman hoó zaibo. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, zendilla gór ekkánor mazé thuni no tákile yián honikka kinto no saá, saá né? Tor zukuri bacá yián hon lodde re? En hoi, hoó de gór yián beci de honna, zukuri yián na, hoó de iín no loiyó. En hoi zendilla kastomar zodi gór kinto aile, gór gór hísafe no tákile zendilla no kine. Ó musolman báiyain ól, Añí edde onore Allah pake duniyar mazé di feçaiyé de, afosor mazé bái bái boni táibolla, ze koumor uore, ze musolmanor uore Allar rahámot tákibo, Allar fírista bóle musolman inore fáradari goríbo. Alhamdulillah. Étolla Allah pake formadde, zedún duniyar mazé musolman asé, beggún bái bái, afosor mazé hozi óileyo ek báiye arek báiyore maf gorí diya foribo. يشد بعضهم بعضا. Eçá kottuni tákile eçá kottuni dóro, ekká kottuni loi arekká kottuni mili táke, dóile dóra tákile gór yián mozbut táke. Tufan baileyo, batac aileyo gór yián mozbut táke. Sairó kottuni zodi mozbut táke dóile, ó musolman bái bondú ókkol, añí edde one zodi imanor otol táki dóile, Kiristanor batac, Yohudir batac baileyo fordar maiyare bar kúna nelai faribo. Zendilla niki sairó kottuni tákile gór ekkánore batace urai no fare, yá musolman musolman hísabe boni tákile, hono ducmone ducmoni goitto sá dóile, ducmoni yián fúlai no faribo. Ducmoni yián fúlai no faribo. Yára musolman zetará asé, itará musolmanore dusto no banai, gair ókkolore dusto banai. Ói musolmanor juwan, ó murubbi ól, Arkanor zominor hóbor zano né? Zedún Arkanor zominor mazé bóle manúic asé, ín Mok né náki musolman hót gorí no farer. Gumra óite óite endilla óigiyoi de nizor cúddor bafor uddin Mogore lagai di beizzoti gorabar. Ek mar feçot óiye de cúddor bái, fiça fitta báiyore Mogore lagai di zulum gorabar de, endilla musolman Arkanor zominor mazé guzorer. Ó musolman báiyain ól, zetodin foijjonto ar ek musolman báiye ar uggwá musolman báiyore bukor mazé bazai no loiyum, etodin Arkanor zominor mazé añí edde one zai no faijjum. Ahare, Allah Kuranor mazé formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, zedún foijjé لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ó imandar manúic ól, ó imandar maiyafua morotfua, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Allah formadde Kuranor mazé, ó imandar manúic ól, duniyar mazé kamiyab óiba, ahérator mazé kamiyab óiba. Tuáñrattú zodi endilla duniyar mazé soilto mone hoó dóile, musolmanore dusto bano, Yohud Nasarare dusto no banaiyó. لا تتخذوا اليهود والنصارى, direct dóri dóri hoó de, Yohud edde Nasarare dusto no banaiyó. Yohud Nasara hoó de baf dada dinna ducmon, musolmanore fat dóile zane fura di felaibo. Ó musolmanor juwan ól, yar bútore fúinno uggwá musolmanor uggwá mujaheda kurbani goródde uggwá báiyore, uggwá musolmane lagai di, zaibo uggwá dini báiyore, Mogore lagai di, dinor bútore furai felai den uggwá musolman. E musolman báiyain ól, gair koumore dusto banadde no. Allar rahámotottú tuñí neeli giyó goi. Ze honikka Mog loi bóle dustidari goríbo. Ayat ibár mazé Allah formadde, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء ومن يتولهم منكم فإنه منهم. Zodiyó ba honikka zodi kafer Yohud Nasarare bondú banai dóile, dusto banai dóile, tará yó kaferor moto boni zaibo. Namdar musolman bonibo, kintu kaferor loi ek ói zaibo. Ín tarár dusto no, mumenor dusto no, ín beggín tuáñrar ducmon. Ar uggwá ayator mazé formadde, kafer Yohud Nasara zetará asé, itará honodin musolman zatir loi honodin razi no óibo. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Honodin bóle kafer Yohud Nasara hoddin razi no óibo, razi no óibo. Zetodin tarár dormor mazé musolman loi zai no fare, etodin musolman loi razi no óibo. Ó musolmanor juwan ól, etolla Allah formadde tuáñra dustó banaile musolmanore bano. Honó uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyore zodi obazi muanaka goijjó de óile, otóba zodi musafa goijjó de óile, Allare razi goríbar niyote, Allah bóle duni zonor guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Keén bái bái deikkó na? Allahu Akbar. Zodi honó uggwá musolman bái ar uggwá musolman báiyore zodi saito giyé de óile, Allar foigambore formadde, manúic íballá bóli 70,000 firistaye beinna saito zodde óile házinda foijjonto mogforotor dua goríbo. Alhamdulillah. Aziya Allah formadde musolman hodin musolmanor bái bái. Ar uggwá hádisor mazé asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar foigambore formadde, المؤمن كرجل واحد, musolman hodin ek gar moto, jisimor moto, ek gar moto, كرجل واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله. Sókor mazé zodi ekkán sáta foredde óile musolman báiyain ól, gar azare zuhar zeilla hóbor, uggwá musolman zodi dukkót foijjó de óile tuáñttú yó tuñí dukkót foijjó fán, en buzá foribó. Hén buzá foribó. Toi íbare musolman hoó zaibo. Etolla Allah formadde, zedún imandar musolman asé, un beggún bái bái, afosor mazé bái, zeçé ar ók goi, aikka forok goi, endilla kina sinda gorok goi, zeçé ar ók goi, iman aninún musolman ekzon arekzon bái bái, فأصلحوا بين أخويكم. Tarár dormiyanor mazé hoziya fosad óile, musolman óile musolmanottún milai diya foribó. Yáte endilla no, hoziya zuwai diyé de, bari zagói fán. Allah pak tabaraka wa taala añí edde onore ittifak ittehad sáte táki faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Eçé ól hoó, fañswá. Fañswá zodi bátore cúndor gorí dile zut gorí di fare galor mazé. Uggwáye dile faribá na? Duwáye dile ká? No faribá. Fañswá zattor mazé ettefak ói bátor gorác dóribo, manúic íbattún hána háite zoito óibo. Ó musolmanor juwan ól, zeçé ar óibo, Arkanor kunar bekunar manúic beggún zodi ettefak ói dile, Allah pake añí edde onore kamiyab goríbo. Alhamdulillah. Añí edde onore kamiyab goríbo de yíanor surot óilde ettefak ón. Ettefak ói zattor mazé musolman báin ettefak óibo. Allah bóle ettefaki dol ítarar ruhore kaferor dilor mazé golai dibo. Ó mane musolman ettefak ói giyói, añárattú ítaralla lorái goríbar bol no táibo. En hoi tará dhorai zaibo. Allar foigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجماعة رحمة. Manúic ól musolman edde musolman afosor mazé boni tákon, ei jomaat inor uore bóle Allar rahámot óibo. والفرقة عذاب. Zodi ekzon ekzon sira sira zodi táke de óile, ítarar uore dhabol dhabol azab nazil óibo. Azab musollot óibo tarar uore. Sira sira zodi táke de óile manúicor ettefak no táki, sira sira tákile manúic un hálak óibo. Ó musolman báiyain ól, ó fordanocin maa boinain ól, añí edde one zodi ettefak ettehad táki de óile, Allah pake duniya edde ahérator mazé kamiyab goríbo. Allah formadde, لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Tuáñra imandar óile, musolman óile, Yohudi Nasarare dustó no banaiyó. Yíanore dustó banai niki, huzur? Keén dustó banai niki? Ayator tofsiror mazé lekédde, Yohud Nasara kúci óde, endilla fecalo no soilló, endilla hoós no findó, endilla sul no háitto. Iín zodi beggín faa zadde óile, toi Yohud Nasarare muhábbot no goródde yían buzá zaibo. Musolman óiba de añára sul hára sailé kiristanor moto, endilla musolmanor maa boinaindor fucák sailé kiristanor moto. Zedún maincé fí zomanar mazé maiyafuainde hoós suor gat der, burha gat der, iín musolmanor torika no. Ayat ibár ekkán cán nuzul asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót Mokkattú Modina hijrot gorí giyé, zonor baade Mokkar atrafor mazé Yohud edde Nasara hodún asé. Rosule bóle Yohudi edde Nasarare mitingot mataiyé, beggún mataiyé. Matai hoódde, "Ó Modina Corifor Yohud edde Nasara, tuáñrattú zodi dec yíanor mazé tákito mone hoódde óile," Mariful Kuranor mazé ainné hotá yían. "Tuáñrattú zodi dec yíanor mazé tákito mone hoódde óile, añárar hotá mutabek sola foribó." Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one zendilla hoó, endilla soliyó. Allar poigambore ítarare hoódde, "Ó Yohudi Nasara, tuáñrattún dec yíanor mazé tákile, añárare zodi honókiya zodi kafer ókkole mukabela goródde óile, añárare enta eçakottú mili añárare modot gorá foribó, añárar eçakottú miliyóre kafer ókkol loi lerai gorá foribó. Dutiya lombor mazé zaiyóre tuáñrattú dec yíanor mazé tákito mone hoódde óile, añárar loi mukabela no gorá foribó, añárar eriyar hotá tuáñrar kafer ókkolore hoi no faribá. Zodi honókiya zodi tuáñrar loi mukabela goródde óile, añára uddin sáñt diyóre tuáñrare basai loiyum. Tuáñrar eçakottú mili tarár loi añára mukabela goijjum." Hotá fainel, habos fonda gorí silmor mari félai. Soya. Ettór mazé silmor marer, marer, mari, mari baade solte solte bosór 2 bosór óiye. Musolman edde kafer ókkol bóle en bafe bondú óigiyé de, kurung baindé de, kiyóre fela, kiyóre bát no há. Musolmanor góror mazé zodi endilla kura zor aile kafer ókkole dawot de, kissú felai no há. En goitte goitte musolmanottú ki ki asé, ín beggín Yohud Nasara zani felaiyé. Ere bútore ekzone bóle siñçí lekédde Modina Mokkar mazé, "Ó Mokkat asó de kafer ól, añárattú musolmanor tolla ói tákidde yían, yíanor mazé bordac no óiyer. Ónora zodi hóbor didde musolman ín beggún aredi, edduror mazé zodi musolman lorai goittó óiye de óile, añára só miliyóre tuáñrare modot gorí musolmanore hótom gorí felaiyum." Nauzubillah min zalik. Añára só mili tuáñrare modot gorí musolmanore, poigamborore sóho, Muhammadore sóho mismas gorí felaiyum. En hoi tará siñçí leki hóbor fathar. Etor mazé poigamboror hañsé Allah pake wohi nazil goijjé, "Ó Muhammad Arobi, one ar gúmot no táikko, ze kafer ókkol loi, Yohud Nasara loi tuáñra ekkán muaheda goijjó, wada goijjó, yían báñgi felaiyé. Onorare maribálla Mokkar mazé kafer ókkol dawot diyé, tuáñra beggún toiyar ó, tarár loi mukabela goríballa." Allah tabaraka wa taala formadde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ó Muhammad Arobi, ó sahaba keram ókkol, tuáñrare ejazot diya giyé, ze kafer Yohud Nasaraye tuáñrare ek decóttu bair gorí diya, ze tuáñrar loi mukabela goríbolla cesta gorer, tarár loiyó mukabela goró goi. Ejazot di félaiye Allah pake. "وإن الله على نصرهم لقدير." Zedin modot lage, ín beggín añí Allah pake tuáñrare diyum. Hone dibo hoiyé de? Allah. Añárare dibo né ya? Ó musolman báiyain, edde one zodi ettefak ettehad ói zodi solidde óile, Allah pake añárareyó modot goríbo. Allah íba aijjó asé. Ó bazi, muhábbot hodin añárattú uçí giyé goi. Kintu zedún niki haiwanat ókkol asé, faik focu zin uçéra batacor uore, ítarattú dóri ekzonolla arekzonottú beci muhábbot. Saiyó, hawai zodi uggúa zodi dhiyól faikore tappura mare dóile, areggúa dhiyól aiyóre, dhiyól faik aiyóre íbare súraire bolla cesta gore. Kintu añára musolman zodi uggúa báiyore cékka mazé mari felaile, areggúa báiye súraile bolla cesta no gore. Allar poigambore formadde, "انصر أخاك ظالما أو مظلوما." Tuáñra modot goró, zalemoró modot goró, mozlumoró modot goró. Sáhaba keram ókkole sual goré, "Ya Rosulallah, añára mozlumoré modot gorí de yían thík asé, yían añára mani loilam. أفرأيت إن كان ظالما, Zalemoré keéngorí modot goijjóm, كيف أنصره، أنصره. Zalemoré keéngorí modot goijjóm. Foigambore formadde, zalemoré modot gorá mani, ze zaleme niki uggúa maincóre maitte maitte mari feler, mari feledde manúic íbaré zodi sura loiyó dóile, yían óilde zalemor modot. Uggúa manúic mari feler, íbaré surai lon, yían zalemor modot. E musolman bái bondú ól, faik fucú zetará asé, ítará uddá niki ek báiye arek báiyolla foran dibolla razi. Hindustan mazé bóle uggúa sódore uggúa tuta faillé. Ki faillé de? Namazor dítara ya. Ki faillé de? Tuta beci. Allama Rumi rahmatullah alaih kitab mazé lekír. Tuta failde, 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 íba bóle direct maincé hotá hoó man hotá hoó. Añí ek zagar mazé Foliya fara, Kutufalang mazé dawotot giyí, zará górot zai tará górot gólite gramor mazé. Góli baccót geçor mazé, "Assalamu alaikum." E hoó salam uggúa di. Ar hoóde ere manúic nái, kiccú nái. Saádde fizarar bútore uggúa cáeror sóiye salam diyé de. Subhanallah. Musolmanor tahátot tákite tákite musolmanor bacca loi félaiye de. Allahu Akbar. Endilla uggúa bóle tuta faillé tuta, aste aste aiyér waz kuitta kuitta aiyér, onora buzíbolla. Ettefak hoóde yián keén soya, zatore zat, ek bái arek bái loi hoilla muhábbot tarattún. E tuta íba zattor mazé faillé musolman báiyain ól. Ó fordanocin maa boinain ól, seton tákile hotá gín cúndor gorí fúni lo. Tuta íbattú bóle bafe mat fuitte de direct maincé hotá hoó, mane hotá hoó. Ar dinna bóle nizor girossó ek zagar mazé mal haçaibólla zar, hoórolla zar, ainní din bec ói giyé goi ar hodinolla zar. Zebar somot mazé tutaye hoódde, "Ó añár malik, one ze zagar mazé zor, zaga yían zaite zaite uggúa mus gasór mazé ba hóri gasór mazé añáre dhikka hodún tuta gasór agat boiccé de dekíba." Hode dekíle? Hode añár fokkóttun diyan hotá hoiba tarare. Hoón hotá? Diyan. Ek lombor mazé añí tutaye hoiyí buli hoiyó, añár tuta báiyaindóre uggúa salam di hoiyó. Ki diyé de? Salam. Yáte salam de de sina fúna moloi sáfore, sina fúna amer sáfore, uggúa maácáf zibá fúna íbare. Osinno maincóre no de, zargói de, er musuri zargói. Rosule formadde, sinilé singói, no sinilé no sinógói. Salam do. Salam dile, "Al-badi'u bis-salam bari'un minal kibir." Foila cúrut zibáye salam dibo, ek musolman bái ar uggúa musolman báiyore, íba bóle kibirottún fak saf ói zaibo. Alhamdulillah. Zaite, zaite, zaite malik íbare hoódde, añár tuta báiyaindóre añár fokkóttun uggúa salam hoiba. Dui lombor mazé, ó tuta ól, salam hoiyé de thík asé, kintu tuáñrar dhikka uggúa tuta añár góror mazé fizaror bútore bondi asé. Yían ekká hoiyó. Zaite, zaite, zaite direct hóri gas uggúa lot faiyé. Saádde bóle ek gas tuta direct. Zaire yían mazé tiyai hoódde, "Ó tuta báiyain ól, tuáñrare ekkán hóbor hoitó hoiyé, Allar hókume bóle tutare Allah pake mat kúli diyé, ere bútottu uggúare." Ki hoiyé de? Hoóde, añár góror mazé uggúa tuta asé, íbaye onora beggúnore uggúa salam hoiyé. En hoiyé thet thet gorí uggúa maitté zeilla juab diya horéng gorí. Ar ekkán hotá hoité hoiyé, tuáñrar dhikka uggúa zati tuta añár góror fizarar mazé bondi asé. Yían ekká tuáñrar hoitó hoiyé, añár góror fizarar mazé zettór mazé bondi asé, en hoiyé, hoibar sáte sáte ek gas tuta beggún meçir mazé fori biúc ói giyé goi. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, uggúa tutallá bóli ek gas tutar mazé hom fokkó 500 foijjonto táibo. 500 tuta beggún uggúa zati báiyollá gasór agattú foriyóre biúc ói giyé goi. Ar zati bái ken musolmanor hátor mazé bondi táibo. Ó Allah, zane táki faida no óibo. En hoi ek gas tuta beggún bic ói giyé goi. Ó mare, ibá hoódde yá, tará sorkare dóri ziyól di félaibo. Toratori yián de giyé goi. Zaiyóre bóle toratori ibáttu mal zin luwa fin loi góror mazé aiccé. Góror tuta zibá asé, ibáye hoódde, "Ó sasa, hoiyó na ar hotá iín, hoiyó na marodde na. Ekkána ziyól goiltam boi añí." Hoódde ki? Salam hoiyé de thík asé, salamor juab diyé. Kintu tuñí zattór mazé fizarar bútore bondi asó hoilam. Hoódde, gas thiya tuta beggún gasóttu fori beggún bic ói giyé goi. از محبت طلحه‌ها شیری شود، از محبت طلحه‌ها شیری شود، وز محبت شاه بنده می‌شود. E musolman bái bondú ókkol, zallai zattú muhábbot foribó, tita jinis bóle modúttu baré miçá óibo. Hoódde tuáñr sisi nilla miçá kare, hañrola, tita horola beggún miçá ói zaibo, ki dile? Maácuke dile. Duror cic hañsá ói zaiboi, doriya añsuri ferai faribó, zallai hákiki muhábbot foribó. Ó mare, en zettór mazé hoiyé, tuáñr zettór mazé bondi asó de hóbor gán tutare hoilam, fizarar bútore asé de tuta ibá dorfor dorfor gorí ibá yó mara giyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuáñr hotá yián zettót hoiyé ek gas tuta mara giyé, en hoi nam nelaibar sáte sáte fizarar bútore asé de ibá bóle dorfor dorfor gorí bic ói giyé goi. Ó Allah, yáti yáttu baré wa boro ói giyé goi. En hoiré mori gilé tuta wa gaira. Ín háne náki félai de? Félai de. Yá félai de yá no hoóra? Háre afsús, ehón fizara kúli óre engori loiya, zurar mazé félai der goi bac no uçíballa. Giré sóile engori félai dibar sáte sáte thet gorí urham maijjé. Zaiyóre uggúa añár uggúa gasót boiccé goi. Hoddúr duré zaiyóre. Ama, e ki tui moijjós de noó? Hoódde añí moijjí de noó. Añáre mora cíkaiyé de, moijjí fan goijjí de. Ó añár sasa, añár malik, añáre sobok cíkaiyé de hono hoi faro né? Ek gas tuta mori giyé de ín moijjé de noó, ín bic óiye de. Añáre sobok diyé de ki hoi faro né? Ó fizarar bútore asó de tuta, tui zetodin foijjonto añárar dhikká bic óiyore moijjé fan no gorós, etodin fizara ziyólottún hálas ói no faribi. E yián sobok cíkaiyé de añár zatiye. Ó musolman báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, uggúa zatilla bóli tamam tuta beggúne bic ói de hérar, uggúa zati zibá musolmanor hátor mazé bondi accíl, ibá hálasi faiyé. E musolman bái bondú ól, añí e donozi sokka kéla bad di, zuwa kéla bad diyóre, mosjidor mazé fañs wokto nomaz fori fori Allar hañsé dua magidde óile, Allah pake añárar dua zodi kobul goredde óile, endilla Bormar decót, Bangladecór zominor mazé zedún ziyólhánar mazé musolman Rohingya báiyain bondi asé, beggúnore Allah pake ziyólhánar malikore rahámot dháli di, Allah pake taráre hálasi goríbo. Étolla Allah pake formadde, zedún duniyar mazé musolman asé, beggún bái bái, bái bái óddore afosor mazé mili táa foribó, hoziya fosad no gorá foribó. Ó musolman juwan ól, ó murubbi keram ól, añí edde one zodi hoziya fosad gorí dóile, Allah pake añí edde onore rahám no goríbo. Ze koumor bútore Allar rahámot no táibo, ín honodin bóle kamiyab ói no faribó. Étolla afosor mazé Allah pak tabaraka wa taala añí edde onore ettefak ettehad sáte táki faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Dekiyanus badcár zomanar mazé ancto zon juwan fuain ettefak sóiya. Beci lamba tofsiror mazé aiccé, enne tofsire Mazahiror mazé asé. Ó bazi, zettór mazé Dekiyanus badcá ibáye musolman dei no fare, íte musolman faile kotol gorí fele. Ítara ancto zon, sát zon fuain mili Dekiyanus badcá hoódde, tuáñra añáre mani no mano, Allaré no mainno. Isa alaihissalamor dormo bad di félo. En hoi bóle bad zodi no de dóile taráre kotol gorí féla. En hoi zettór mazé zedún maincé íbar hotá no mane, beggún kotol gorí féla. Ítara sát zone hoódde dóil. ítarar hotá no mainnóm, mone hoilé gór sári diyóm, bari sári diyóm, toóu Allaré mani duniyaittú iman óiye, imandar boni duniyaittú zaiyóm. Toóu ítarar hotá no mainnóm. Ehón sátzon mili ettefak ói neeli giyé goi. Neeliyóre uggúa bóle gañrar mazé giyé, gañra golot faiyé, ítarare hoóde Ashábe Kahf buli hoó, lamba hotá asé. Gañra íbat goillé goi. Zaite zaite giyé de ete farattú sózon, guruf uggúa lottú sátzon óiye ítara, sóol sorar de guruf. Ek guruf íbar fúañti, sóol sorar de íbar fúañti uggúa kuñir asé, íba fúañti giyé. Zaire sátzon beggún eçe goillé, uggúar nam Moksol Mina, Tomliha, yar Tunus, e hoói ítara sátzon asé, uitu uddá ancto zon. Zaiyóre gañrar bútore goillé goi, ere Moksol Mina zibá asé bicí naiyari ola, elómo asé buli íbattún, buddíman, hí bahádur. Thiañ foicá ancto zon beggúnor tulí zoma tola eçe gilé 100 100 thiañ tulí iyare zimmadare zoma no de, bazar sádar goríbolla, íbare zoma di. Ettefak. Zoma di bade musolman báiyain ól, hána aníballai, ruthi aníballai, Moksol Minare di feça. Íba aní de. Eén goitté goitté zedin bóle ítara gañrar bútore goillé goi, edin ruthi ainné, ruthi aní háiyore, endilla ratiya gúm giyé de, ekebare gúmot fori giyé goi tará. Kuñir uggúa giyé de, íbaró bóle duñrai dito sail. Kuñirore Allah pake mat kúli diyé de, ó Allar bondú ól, Allaré manói ól, aññí onoráre faradari goríbolla aiccí de, añáre duñrai no diyó. Honó ducmon zodi onoráre hámla goittó aiyé de óile, aññí onoráre seton gorí diyóm. Kuñire zettót mazé e hotá yián, kuñire zettót mazé musolmanore faradari goijjé, Allah formadde, ó kutta, duniyair mazé toré hínsa goillé yó, aññí Allaye tui kutta kuñirore jonnotor mazé diyóm. Alhamdulillah. Kuñir uggúa jonnotot zaibó, zaibó de. E ancto zon manúic ún gañrar bútore Allah pake gúm niyé felaiyé. 950 bosór foijjonto gúmot accíl bóle tará. Subhanallah. Ei zaite zaite, guzori zaite zaite, ite Dekiyarus mori giyé. Lasottú zai baade bóle Berusis rahmatullah alaihi hoiyóre, ek rowayetor bóle Bedusis hoó, íba uiththé, íba musolman, musolmanore toblig goré, raite rait bóle tahajjud fori fori musolmanolla dua mage. Yar gún añára to kessú lidar ham faile moto nomaz no forar, onoráre hoito saidde no, baze zagar mazé dila asé de. Musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, zettót mazé ítara bóle musolman badcá zettót mazé óiye, taráre Allah pake seton gorí diyé. E Bedusis rahmatullah alaihi íba zettót mazé hókumot gorér, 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 70 bosór hókumot goijjé. Gorí baade manúic bóle dhupa áth ói giyé goi. Keén? Hoóde Allah mari fare, kintu kiyamotor maçot ziyata gorí no faribó. Yián añára biccác no gorí. Dui dol ói giyé goi, dui part. Allah mari fare de thík asé, Allah pake kiyamotor maçor mazé ziyata goríbo hoódde, yián añára biccác no gorí. Bedusis rahmatullah alaihi mosolla seça bicai, obaade ek kinare zaiyóre bóle Allar hañsé foriyad gorér, "Ó Allah, tui añáre eén ekkán mujiza dahá, eén ekkán keramot dahá, ziyánor zoriya dui part ói giyé de musolman zedin kiyamotor hotá biccác no gorér, ítara pakka pakki musolman ó fán, eén ekkán mujiza dahá." Eén hoi Allar hañsé dua maiggé mottor Allah Rabbul Izzote ei Ashábe Kahfor kintu Moksol Mina zibá asé bóle ruthir lagi zadde, yá to 600 bosór baade giyé, 950 bosór baade zaiyóre, thiañ ín bóle engori ruthir duainna diyé, há? Kintu uçá yá sol no za. Age 90 tikka accíl Bormá yá, ín sola zaibo né yá? No zaibo. Hodi hoçé fesa hoi íbare bañdí loi giyé goi. Loi zaiyé mottor Bedusis rahmatullah dorbaror mazé niyé, hoóde thiañ ín hoçé faiyós? Hoóde ín añárar baccá sábor zomanar thiañ, hon baccá? Hoóde Dekiyanus baccá. Ó ma, íba mora giyé de bicí deri ór. 950 bosór óiye. Hoóde tuáñra hoçé táikko? Hoóde murar mazé uggúa garar bútore así. Hone? Hoóde ói. Faijja thiañ niri sai, saá dú zune niki dui part ói giyé goi, kiyamotor hotá biccác no gorér, ítara ói giyé bóle. Zai saádde sát zon manúic, ancto zon, beggún bóle ekkán daríyo no fage, ekkán sulo no fage, ódode Allah pake juan rakí diye. Subhanallah. قادرا قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. Allah pake keñsa darí ola rakí fare de íba hon? Allah. Allah íba fare. Ítara dui part ói giyé, zin kiyamotor hotá biccác no gore. Ítara hoódde no ki Allah pake mari bade hámaka ziyata gorí faribo. لا إله إلا الله عيسى روح الله. En hoi tará amattú pakka paki musolman ói giyé. E musolman báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, ancto zon manúic tarár mazé imanor botol táikke, dui part ói giyé de maincóre Allah pake pakka pakki musolman banai diye, na ettefak ói giyé de uá, ítarare ettefak gorí diye. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ola, e dono zodi kem kino theng háli zominor mazé táki bade yó, ze hono zagat tákiyum, zeçé tákiyum tákiyum, añára beggún ettefak táki dóile, Allah Rabbul Izzote añárar mosola ziyán asé uá, yián Allah pake gaibottú foricta diyóre, Allah pake hól gorí dibo. Alhamdulillah, Allah fare né? E musolman báiyain ól, uitará ancto zon mazé garar bútore eklas sáde giyé goi. Allah pake tarár zoriya decor mazé fitna óilde yiánore mitai di beggún ettefak banai diye. E musolman báiyain ól, age no buzile no buzi, ehón zodi beggún ettefak ói dile, Allah pake añí edde onor beggúnor zoriya banai, Arkanor zominor mazé kolima corifor bottare uraibo. Allah pake saile fare, añárar áte urai fare Allah pake. Ó musolman bái bondú ól, etolla Allah formadde tuáñra beggún ettefak ettehad ó. Zendilla fañs ól milile bát háite zuito gom lage. Yá yó hono musolman zodi ettefak ettehad ódde óile dec loite taráttu asan ói zaibo. Dec faite asan. Musolman bái bondú ól, Allah Kuranor mazé formadde, Kuran Corifor mazé Allah tabaraka wa taala, Allar poigambor formadde, يا أيها النبي, ó poigambor Arobi, حرض المؤمنين على القتال. Hóde tui manúic beggún Modinar mazé ettefak óiye, 2 bosór foijjonto hijrot gorí baade jihad goitto no de. Age iman banabaiye, musolman ettefak goijje, ek dil gorí félaiye, mon rokká zai no fare. Jihadot zaite hodún usul asé. Age maincóre ek dil bana foribo, nomazi bana foribo. Iín beggín boni baade Allah pake ejazot diye de, ó Muhammod Arobi, zedún maincé sahaba keram ókkolore endilla onor óite óile decóttu bair gorí diye, bair gorí diye de itarar loi mukabela goró goi. Allah ejazot di félaiye. حرض المؤمنين على القتال. Lorai goríbolla sahaba keram ókkolore torbiya do, lorai training do. Keéngorí dec faibo, keén hoilla ebadot goille decor malik bonibo, toluwar loi endilla ki no hoó, AK-47 keéngorí maribo, iín tuáñr sahaba keram ókkolore cíko goi. إن يكن منكم 20 صابرون, zodi tuáñr sahaba keram ókkolor bútore sobor goróiya, Islam mutabek soloiya, 20 zon manúic zodi one loi birai faro de óile, 20 manúic banai faro de óile, يغلبوا 200, Allah bole 200-or uottú Allah pake zitaibo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhur zamanat Rumor uggwá badcá accíl, íbar nam Jorjir badcá. Rumor Misiror mazé, Misiror Hozrot Usman Gonir matahátor bútore Usman Goni sola de, eçé uggwá zimmadar banai diye de Abdullah ibne Suruh, íbare musolmanor lidar, komandar banai diye. Musolmanor komandar íba Islam dormo lidar faiba de, íba boi no táke. Zeénna niki Rumor mazé Jorjir badcáye musolman dekíle kotol gorí féle, thiki thiki guli mare. E Abdullah bin Suruh hoódde, musolmanor bodola añí Abdullaye loiyum. En hoi 20,000 fouj bacce, juwan juwan fuain. Hó házar? Hó házar? 20,000. 20,000 fouj ettór mazé basiyóre loiyé, lerar fustut. Kintu uggwá jasuse zai, ó Rumor bacá Zorjirore lagai diyé goi. Ó Rumor decór bacá, one gúmot fori roiyó de, musolman Abdullah bin Suruke 20,000 fouj loiyóre onor decór mazé mukabela goittó aiyér, onottú yó ibar loi mukabela goríbolla redi ówa foribó. E musolman bái bondú ól, munafekor zoriya musolman hálak ói zagói. Munafek ze koumor bútore tákibo, manúic únore, manúic ún hálak óibo. Agottú Allaye formaiyé, "Jahidil kuffara wal munafiqin", kaferor loi zuddó goró, yar bade munafekor loi zuddó goró. Munafekor zoriya beci manúic hálak ói zagói. Lagai diyé, lagai di bóle hóde, íbaye hodún loi hóde 20,000 fouj. Íbaye bóle direct 2 lak fouj loiyé, ho lak? 2 lak. 2 lak beci né 20,000 beci? 2 lak. Ettór mazé moidanor mazé duni fati giyé, Abdullah bin Suruke zedún fouj ókkol niyé uá, únore fustut gorí tiya goráiye. Tiya gorái baade Zorjire bóle elan gorédde, ze honó kiyé Abdullah bin Surukor goddana holla aní di faribó, íbare añár zerfuar biya diyum, añí 1 lak tiya foriskari diyum. Añár zerfua Zomina ziba asé, íbaró biya diyum, cúna candi noloiyum, feri diyum, 1 lak tiya foriskari diyum. Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boinain ól, dec loibolla buli zerfua dibolla tará razi, endilla musolmanore hótom goríbolla tiya dibolla tará razi. Ó musolman báiyain ól, añí edde one Arkanor zominor mazé zedún mujahed ókkole kurbani gorér, tarálla dua goríbolla uddanik razi nái. Musolman bái bondú ól, zeddúr mazé elan gorédde, Abdullah bin Surukor goddana honíkka holla aní di faribó, añár zerfua diyum, 1 lak tiya foriskari diyum. En zettó hoiyé sáhaba keram ókkol dhorai zargói. Ettór mazé Abdullah bin Suruk hoódde, ze honíkka Zorjir holla aní di faribó, ítare, ítar zerfua biya diyum, 1 lak tiya foriskari diyum, ar razdánir oddók íbare razdánir malik banaiyum. Dec yíanor girós íbare banaiyum. Azad gorí. En hoiyé mottor Abdullah bin Zubair rodiyallahu ta'ala an, íbaye sar, íte hoçé hoçé sar. Saite saite bóle, ó zuddó goittó aiccé de mujahedor fisottún Zorjire bóle sáti ekkánot teleng gorí boi roiyé, gúppa di mutti boi fán boi roiyé. Kintu Hozorot Abdullah bin Zubair zaiyóre ekku kufe holla diyan gorí, nezat goríyóre tamam moidanor mazé deháiye. Subhanallah. E musolman báiyain ól, fordanocin ma boinain ól, juwan ól, zettór mazé holla íbare engorí nezat gorí selam mazé engorí deháiye. Ar bóle lorai gorá no fore. Ítar mazé zedún 2 lak fouj accíl, beggún dai dai giyé goi. Subhanallah. Modot hone goijjé? Allah. E musolman báiyain ól, añí edde one zodi ettefak ettehad óiye zodi Allar rastar mazé bair ói dile, Allah hámaka modot goríbo. Allah nize Kuranot hoiyé de, añí tarare hámaka modot goijjum, hámaka modot goijjum. Ei hísafe Allahu tabaraka wa taala añí edde onore Allar dinor rastar mazé mujaheda kurbani gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorouk. Kuran Corifor mazé formar Allah pake, "والذين جاهدوا فينا", ó manúic zetará añár dinolla bóli jihad goríbo, Islam dormolla jihad goríbo, Islam dormore bula bala goríbolla jihad goríbo, musolmanor bodola loibolla jihad goríbo, ila'i kalimatullah, yíanolla jihad goríbo, "لنهدينهم سبلنا", Allah bóle tarálla hámaka rastare kúli dibo, kamiyabir rastare kúli dibo hoódde. Alhamdulillah. Ei hísafe aññí edde onottún jihador amol yián gorá foribó na? Te añára hoi yiánor amol goríbolla cesta no gorí. Allar Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة. Ze zomanar mazé jihad foroz ói baade manúic ól ina besa kinar mazé, bibinno dóronor endilla besa kinar mazé lagi dóribo. وأخذتم أذناب البقر, sóol falat, goru falat, moc falar mazé, kurar farom diyar mazé lagi tákibo. ورضيتم بالزرع, bibinno dóronor kéti bari goríbolla manúic ól razi óibo. وتركتم الجهاد, jihadore torok gorí, kéti gorát, sodori gorát, bibinno ham gorar mazé lagi dóribo. Jihad no gorí, jihad foroz ói baade jihador amol no gorí zodi duniyai loi lagi giyé dé óile, duanor lagi giyé dé óile, sakorir lagi giyé dé óile, bibinno dóronor kurar faramor mazé goru sodori gorar lagi giyé dé óile, Allar poigambore formadde, koum inor uore bóle Allah pake zalem badcá musollot goríbo, fitna ókkol nazel goríbo, musibot nazel goríbo. Ítarar uore dhoilla bodhoilla fitna fasad ól tarar uore nazel goríbo, jihadore torok goróiya. Hotón foijjonto, otókkon foijjonto Allah pake tarare nakamiyab gorát tákibo, rifuzi banai rakíbo. حتى ترجعوا إلى دينكم، أي في جهادكم. Zetón foijjonto ítara jihador amol yián no goré, etodin foijjonto tarare Allah Rabbul Izzote musibotor mazé rakíbo. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, aññí edde óle zodi añárar fuaindóre endilla jihadot zaibálla endilla torbiya didde óile, aññí edde óle zodi ettefak ettehade zodi jihador moidanor mazé zaidde óile, kafer ókkol loi mukabela goríbálla Allah pake aññí edde ónore modot goríbo. Jonge Bodoror mazé 313 zon loi Allar poigambor gil di, Allah pake zitaiye na? Poigambor Arobi Bodoror mazé zai bóle sóidat fori hañder, "Ó Allah, hodún bura bura manúic, juan fuain, olfo solfo, ar hodún bura manúic dari faki giyé goi. Rabbul Alamin, inore zodi kaferor hátor mazé mari félodde óile, cóhid gorai félodde óile, Allah dhakoiya duniyar mazé baki no táibo." Ó Allah, one no hoiyó de jihador moidanor mazé gile, one no ne modot goríba hoiyó de, ó Allah, one ekká añárare modot goró. Allah bóle jonge Bodoror mazé 3000 fírista di felaiyé. Alhamdulillah. 3000 fóuj di felaiyé de, tinne Allah pake asmanottú fírista di felaiyé, musolman báiyain ól. Ei 3000 modot zettór mazé fóuj aigiyé goi, asmanottú fírista aiccé. Ei 3000 un beggúne ei jonge Bodoror mazé zedún kafer ókkol aiccé, 70 zon dóri felaiyé, ar 70 zonore jahannam rosid gorí felaiyé, kotol gorí felaiyé. E musolman báiyain ól, aññí edde óne zodi keme keme boi tákile, endilla ki no hoó duan gorí gorí, bibinno dóronor ham gorí gorí boi tákile, honodin nizor dec hátot no aibo. Aññí edde onottún dec loibálla mehénnot gorá foribó. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. Allah formadde, ó imandar manúic ól, tuáñrar dháke fadar din kafer ókkol tuáñrare ducmoni gorí decóttu bair gorí diyé, tuáñrar loi ninnam ducmoni gorér, tarare ziyót foiyar mazé tarar loi mukabela goró. Zere fore tarare mari félai tarare. Ziyót lot foiyót. وليجدوا فيكم غلظة. Ziyót foiyót itarar loi mukabela goró. Mukabela goríle hámaká hoctho óibo, ekká hoctho faiba. Kintu hocthor fore Allah pake tuáñrar decóre tuáñrar loi azad gorí dibo. Allah fare né? E musolman báiyain ól, ó fordanocin maa boinain ól, decór mazé zodi zaito mone hoó de óile, dec yián zodi azad goitto mone hoó de óile, hámaká rokto diya foribo. Rokto sára dec azad no. Filistinor mazé rokto dite dite gura fuain, házar házar gura fuain mari félaiye. Endilla kolojor mazé bom mari, kolojor fuain mari félaiye. Allah tabaraka wa taala tarár áttor mazé dóijjo gorí, sobor gorí táikki, dec yíanoré azad gorí diye. Yá azadi fai félaiye fedde no fúno? Ó musolmanor juwan ól, fordanocin ma boinain ól, bout kiyá hoó, kemor mazé táki táki, sá há hé bout kiyá hoó de. Arkanor zominor mazé mujahed ókkole mehénnot gorér, ARSA ye goillé gorók, Alekine goillé gorók, RSO ye goillé gorók, Islami Mahaz, iín beggún añárar bái. Báiyain ókkole mehénnot gorédde, ítararé bura no hoiyó, hóraf no hoiyó. Tarár zoriya Allah pake añárar damoré barai dibo. Añí edde zodi tarár sáñte mili zodi ítararé modot gorí dile, Allah Rabbul Izzote añí edde onoré rahám gorí Arkanor decór malik banaibo. Yían ítararé hoóidde, ze honó uggwá musolman báiye Allar rastar mazé bóle kodom maribo, eéngorí kodom maribo yá, eklasor sáñte, íbar théngor mazé zodi meçi baijjé de óile, Allar poigambore formadde, zar théngor mazé jihador moidanot dul bazibo, fúñt bazibo, manúic íballá jahannamor oin háram óibo. Íballá jahannamor oin háram. Ei hísabe óile jihador amol yían ekka ekka boro amol né cóño amol? Bout beci boro amol. Yían añí edde onottú gorá foribó na? Allar poigamborottú ek sáhabi zaiyóre sual goré, "Ya Rosulallah, beci bála amol, bála amol hon amol lan?" Allar poigambore formadde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar rastar mazé jihad gorón Allar nozdikor mazé beci behétor amol. Allar rastat ze honíkka jihad goríbo, manúic íba Allar rastar mazé zodi mara háiye de óile, cóhid óiye de óile, rokto meçit foribar sáñte sáñte zibonor guná maf gorí dibo. Rokto meçit foribar sáñte sáñte zibonor guná ki? Maf. Ó musolman báiyain ól, añí edde onottú zodi decór mazé zaiyóre madrasa kúlto mone hoó de óile, iskulor mazé kolec foitto mone hoó de óile, endilla ki hoó nizor zaga zominor malik bointo mone hoó de óile, añí edde onottún kafer ókkol loi mukabela gorá foribo. Góror mazé boi táile, kemor mazé boi táile, honódin dec hátor mazé no aibo. E musolman báiyain ól, ella ki hoó madrasar mazé zedún añára ki gorír, fuain suain forair, tobligor mazé cómoi hárair, iskulor mazé fonná forair, imamoti gorír, zetodin foijjonto imamoti sári di, madrasa sári di, iskul sári di, zetodin foijjonto nizor decólla mehénnot no gorí, etodin dec hátor mazé no aibo. Añí edde one zodi decólla mehénnot gorí dile, Allah pake fírista di añárar modot gorí, añárar dec añárar hátor mazé aní dibo. Musolman bout báiyainde arzu gorédde, dada dadir kobor ziyarot goráibolla, Bormar decór mazé ziyarot goráibolla añárattú moka no de, kiyólla hoi faro né? Jihador amol cúri di de tolla. E musolman báiyain ól, Allah pake añárar keén moka diye soya, añárar musolmanor hátor mazé ostor aigiyé goi, dhorar moribo. Musolman báiyain ól, yar age honódin social mediar mazé endilla Rohingya musolmanor ostor dóri honó zomanar mazé social mediar mazé viral óiye de endilla nái. Yián beci kúckismotor hotá. Duniya agagura zani félaiye de Rohingyar dec loibolla héndilla mujahed ókkol toiyar óiye, mujahed ókkolore modot goríbolla tamam duniyai toiyar óiye. E musolman báiyain ól, tamam duniyai zendilla fosón goijjé, añí edde onottú fosón gorá foribo. Añí edde one fosón goríle Allah fosón goríbo. Allah ze mujahed, ze koumore fosón goríbo, zeçé zeçé koum ín kamiyab óibo. Ó musolmanor juwan ól, rastat boi táki táki, mobail sibi sibi boi no táikko. Allah pake juwani diye de yíanor hisab kiyamotor maçor mazé loibo. Kiyamotor maçor mazé fañssán sizor endilla sualor juwab no dite Allah pake hódottu loitto no dibo. Ere dui lomboror mazé zaiyóre, ó juwan, tor juwanigan hoçé háraiyé hoó sai. Hóde añí juwani, ere góror mazé boi tákite hári félai. E juwan bái, Tuáñr dhikká musolman boinore gair ókkole, endilla Bormar Mog bagi ókkole ziín Allar ducmon, nobir ducmon, engori rep goijjé de uá, musolmanor alemore kotol gorí félai de. Musolmanor gura gura fuaindore endilla oinor mazé mela maijjé de. Ó juan ól, ó murubbi ól, ó alem ól, onora ki báiffa hoó sai? En hoi zodi kiyamotor maçor mazé Allah pake sual goródde óile, añí edde ki juab diyum hoó sai? Allah pake en no hoibo, tui imamoti kiyá no gorós, Buhári kiyá no forós, hefzohánar mazé sakori kiyá no gorós, yián no hoibo. Fottóm cúrur mazé toré ekkán juani dilam de uá, yián hoçé háraiyós hoó sai? Elóm di de uá, elóm mutabek ki amol goijjós hoó sai? Elómor mazé yián no forle, nomaz foron Allar foron, nomaz foille suwab óibo, jonnot faibo. Jihad goille yó to jonnot faibo. Zeto ze thaimor mazé, ze októr mazé, ze októre niyot, ze thaimor mazé nomaz foros óibo, nomaz fora foribo. Hój endilla kine hój foros óile hój gora foribo. Zakat foros óile zakat diya foribo. Jihador amol zodi muúntu aiccé de óile ektór mazé jihador moidanor mazé lama foribo. Sáhaba keram ókkol gura gura masum bacca ól, keén bahádur accíl soiya. Keén bahádur accíl. Endilla kine hoó musolman báiyain ól, jonge Bodoror mazé Abdur Rahman bin Auf, íbar fúañti duwa gura masum bacca hoódde, íbar háinor mazé foiccé, onora beggúne fúinno, keén himmot ól asó, beggúne zanoi. Abdur Rahman bin Auf hoódde, gura fuain ine ki goríbo ya? Ine ki goríbo de, ettin ettin fuain de? Íba bóle sinta gorér, ó Allah, aziya zodi dhoóñr dhoóñr dhuáñla zodi añár háinor mazé forito, añár barir mazé forito, añáttu zeddúr cókti asé, eddúr tarár loi mukabela gorí faritam. Eén hoibá farar, dendhakottú fua asé de íba hoódde, ó sasa, Abu Jahillare sinó né? Hoódde Abu Jahillare keéngottí gura fua? Abu Jahille bóle añár foigamborore bicí hoctho dito. Mosjidor mazé nomaz foitto gile keñça boi dito, dola marito, fol hoói teceraito, Kuran Córif forile dhoóñr dhoóñr gorí abas dito. Foigamborore cúndor gorí gúm zaito no dito. Aziya óile Abu Jahillar moot, noóile añár moot ówa foribo. Ó ma, gura fua zate himmot to bicí bari. Banda horíba hoódde, ó sasa, Abu Jahillare sinó né? Tar mazé Abdur Rahman ibne Auf hoódde, Abu Jahillar kitta? Íte bóle añár foigamborore bicí hoctho dito, añár foigamborore cúndor gúm zaito no dito, óile ítar moot, noóile añár moot ówa foribo. Eén hoi, ói baba hoi dahái diye bóle. Dahái dibar sáte sáte hoóilla ciyara no zaibo, e bafe duñri zai Abu Jahillare gurar uottú dorot gorí félai di félaiye. Subhánallah. Ó musolman báiyain ól, fordanocin maa boinain ól, añí edde zodi kucíc mehénnot gorí de óile, Arkanor zominor mazé zedún Allar ducmon, musolmanor ducmon asé, iín loi mukabela gorí de óile, incállah, summa incállah, musolmanor loi honódin no faribo. Musolman hodin ziyata, kafer hodin murda, musolman ziyata de foigambor formadde, zedún Allar zikir Kuran telawot goríbo, manúic ónor ziyata hoó zaibo. Allar zikir no goríbo, zedún Allar zikir no gorér, ún beggún murda. Morare maincé dhora né, moraye maincóre kessú gorí fare né. Ei hísafe tóile añára Allar zikir gorí, nomaz forir, añára ziyata, añí edde zodi ettefak ettehad óiyore Allar rastar mazé neeli de óile, Allah hámaka añí edde onore modot goríbo, añí edde onore kamiyab goríbo. Kamiyab hone goré de? Allah. E musolman báiyain ól, keén sáhaba keram ókkol zuddór moidanor mazé zaibálla, cóhid óibálla, keén keén arzu tamanna goijjíl soóya. Musolmanor juwan ól, añí edde one saidde, ek thigel cónna zuraiyé, dui thigel keén zuraiyum, dui thigel zuraile tin thigel keén zuraiyum, cónna zurair dec keéngorí fade, yiánor buddí no zurair, himmot no zurair. Aró musolmane ki gorér hoi faro né? Mog bagir loi aij foijjonto bóle kemottu thas gorí gorí endilla hotá lagai di di, bout musolmanore kafer ókkol lagai di di zulum gora bad di, hendilla musolmano kemor mazé gura fira gorér. Musolman zodi óile ki Arkanor zobinor mazé asé, iín endilla umor uggwá ki de musolman báiyain ól. Ó bazi ól, ek musolman báiyore cékkar mazé zora felaile ar uggwá musolman báiye bóle kualot dani kiñça no goré. Keén cúndoijjo. Jongo Uhudor zettót mazé elan óiye, duwá sahabi hoódde, ikká yó bái. Eçé uggwá Abdullah bin Jahash rodiyallahu taala anhu, ar uggwá óilde Saad bin Abi Waqqas, dunúzon fúañti milli. Tará hoódde bái, Saad bin Abi Waqqas hoódde bái, aijja háilla zuddór elan óiye, añárattú jongo Uhudot za foribó, aijja raite raitbór dunúzone dua maiggóm, gúm no zaiyóm. Hoódde ki magiba? Saad rodiyallahu taala anhu formadde, añí raitor intú cúru óite 9ta óite 12ta foijjonto Allar hañsé dua maiggóm. One amin hoiba, 12ta óite fozor fara fán one dua goriba, añí amin hoiyóm. Yíanora raite raitbór fela dite bout fon asé de, film saát, gana saát, oboidó haz gorát fela dite. Ítara foilla cúrut bóle Saad ibne Abi Wakkase dua gorér, "Ó Allah, aijja háilla jongo Uhudor mazé lorair slogan di felaiyé, koman di felaiyé, aijja háilla jongo Uhudor mazé añárattú mukabela gora foribó. Ó Allah, tui añár mukabelar mazé eén uggwá mozbut foloman milas, zibár loi añáttu zeddúr cokti asé, kela asé, eddúr gorí endilla íbar loi mukabela gorí fari, eén uggwá foloman añár zuri milas." Kaferor eçé hottún. Íbar loi mukabela goitte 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 íbare kotol goríyore, íbar zedin male gonimot asé uá, iín añí hásil gorí fari, eén uggwá foloman milas, kafer ókkol eçé hottún. Eén hoi dua gorér ar Abdullah bin Jahashe hoódde, "Amin." Íba amin hoiyé. Yar fore zai Abdullah bin Jahashe dua gorér, "Ó Allah, aijja háilla kiyamotor maçor mazé, aijja háilla jongor moidanor mazé, eén uggwá foloman añár loi milas, zibár loi zuddó goitte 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 añáre íte cóhid gorí fare, eén cóhid goríbo, ze cóhid nak haçi fele, han haçi fele uá, endilla uggwá foloman añár zurir mazé milas." Allar hañsé ki gorédde? Dua gorédde. Dua goríyore íbaye amin hoór. Tar foddin zettót mazé jongo Uhudor mazé giyé, Saad rodiyallahu taala anhur duaré bóle Allah kobul goijjé. Alhamdulillah. Íbare gazi banai Hozorot Abdullah bin Jahashore bóle ebabe cóhid goijjé de, ebabe cóhid goijjé de, ekebare musla bana felaiyé, nako haçi felaiyé, hano haçi felaiyé, endilla ki rohom uthó haçi felaiyé. Zettót mazé Saad rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, "Ó Abdullah bin Jahash, one endilla ki dua goillá Allar hañsé?" Eén hoiyóre ar Abdullah bin Jahashe juab dede Saad rodiyallahu taala anhure, "Ó Saad, aijja háilla kiyamotor maçor mazé Allah pake cóhidore hátar bondi tiya goraibo." Hodo. Eçé zodi Allah fusár gorédde óile, "Ó Abdullah bin Jahash, ó Abdullah, tor nakka haça, hanka haça," eén hoi zodi Allah pake añáttu sual gorédde óile, añí Allare juab di fari fán, añí Allar hañsé dua goijjí de. Aijja háilla Abdullare hoibó de kiyamotor maçor mazé, "Ó Abdullah, tuáñr nakka haça, hanka haça." Eén hoi Allare zettót mazé juab dibo, "Ó Allah, tuáñr din Islamore bulondo goríballá, Kuranore forosar goríballá, namaz dua fori fariballá, onor rastar mazé añár nak edde hanore kurbani dilam." Eén hoilé bóle Allah hoibó de, "Tui sóiyi hoiyós hotágan, añí Allaye toré 100 lakkán kuthár malik banailam." Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, añí edde onottú zodi endilla ki no hoó, nizor decót zaito mone hoódde óile, zuddór toiyari gora foribó, jihad, kafer ókkolor jihad gora foribó. Maiyafuain jihad goijjé, jongo Hóndokor din, añárar huzuror uggwá cúddor fua Sofiya rodiyallahu taala anha. Ibáre ek zagar mazé, tarár hoó de maiyafuaindór ekkán zagar mazé thambu marijjé. Ere Hassan ibne Sabet rodiyallahu taala anhure iyar mazé maiyafuaindóre sói goráibolla di raikké iyar mazé. Maiyafuaindór negarani goríbolla Hassan ibne Sabetore ere diyé. Saádde bóle kafer uggwáye Hóde uçe maiyafuain rakí aiccé de uá sahabiya maiyafuain. Hóde eçe morotfuain no tákile no tákit fare. Añára zaiyóre kafer ókkole mocuwara gorédde, maiyafuain únore hosu haçe hon haçiyum boi. Hoóle ezzon age saite di feçai. Saite zaitté mane di feçaiye, hábdi hábdi zar. Hassan ibnu Sabit ore hoódde, "Ó sasa," hoódde, "Deikkó no, kafer uggúa aiyédde ítare laçí loi bari mari matá uá dui falla gorí dogói." Maiyafuain de hoódde. Hoódde, "Añí to bura manúic, laçí tuli no farir, fori zaiyum boi." Hoódde, "Yá keén goijjóm?" Allar poigamboror fua zibá Sofiya asé, íba kuñça uggúa báñgi loi, thena uggúa báñgi loi, bañc uggúa báñgi loi, gas uggúa báñgi loi, dairek duñri zaiyóre ítar matá sai bari mari, matáre dui falla gorí felaiyé. Subhanallah. Zettót mazé ítar matá dui falla gorí felaiyé, dut felai diya giyé goi, Hassan ibnu Sabit ore hoódde, "Yá za, ítar uniform loi felo goi, tir ó loi felo goi, zedin mal saman asé beggín loi aiyó goi, male gonimot. Añí ibá alga manúic de tolla, añí maton nan jayes nai, ítare dóron nan jayes nai, añí rakí aiccí, onottún liya foribó." Hóde añí zai no faijjum, añáttu dhor lage, hóde íte gúnzai táikke de falla, añáre mari dibo falla. En hoi bóle Hassan ibnu Sabit no za, ódode Allar poigamboror fua ibá zai, ítar mal beggín loi aiccé. Ítare zettót mazé mora deikké, ítare hoódde, "Ó mare, eçé yó to morotfuain rakí aiccé falla." En hoiyóre tarár dilor mazé dhor goli, maiyafuain dóre ar hámla no goré. E musolman fordanocin maa boinain ól, ítara yó endilla maiyafuain, añára yó maiyafuain. Ehón ar maiyafuain hodún endilla, edin ekkán video mazé dekílam de, ekzone sombadikore hoódde, "Ó sombadik ól, añárar decor mazé añára zaiyum boi, zendilla niki bibinno zagar mazé maiyafuaindor mukabela gorí nizor decóre azad gorér. Añára yó zodi endilla zodi decót loi fari de, endilla zodi añárare gan wagaira dedde óile, añára maiyafuain ó kafer ókkol loi mukabela goijjum." En hoi maiyafuaindor de arzu gorí hoódde. E musolman báiyain ól, añí edde one Allah pake ful juwan banai baade, añí edde one zodi Allar rastar mazé zodi jihad, mujahada, kurbani no gorí dile, edde hailla kiyamotor moidanor mazé añí edde onore sokto dóra dóribo. Sahaba keram ókkole sual gorédde, "Ya Rosulallah, beggúnottú bari afzol amol honnán?" Hoódde, "Allar rastar mazé jihad gora." Al jihadu fi sabilillah. Allar rastat ki gora? Jihad goron. Allar rastat jihad gora yián unca amol. Allar poigambore dahái dite 1400 bosór age. Allar poigambore honodin misá hotá no hoó. Poigambore zodi jihador amol yián boro amol hoódde óile, añí edde onottún gora foribo na? Gora foribo na? E musolman báiyain ól, añí edde one zodi gorídde óile, beggún ettefak, ettehad ówa foribo. Añí edde onottún fiyara loi de akol nai de. Fiyara zot dile uá, dhol baci eder saiyó na, ettór bunda bañdí baci baci aizagói. Bout ki hoóde gura fuainde hoóde hor, giya boroi hor hodin bái aizar goi hoito sa. Ín boroi hor no. Boroi horor moto gorí baci baci aizagói de. Ere bóle tolottú zin táke fiyara beggín mara za. Ítara hoóde bóle, "Ó añár báiyain ól, onora kuthi kuthi fiyara, onora kuthi kuthi fiyara jan basaiyóm, añára 200 300 fiyarar jan di felaiyóm, añára dini báiyaindólla." En hoile tolottú hodún táke. Íne fanit biziti bizit mara zagói. Ar zedún niki tar uottú endilla, uggwar uottú, uggwar uottú endilla uri uri táke, un beggún ziyata táke, nisottú asé de ín beggún mara zagói. Ar nizor foran diba diyó, nizor koumore basaibólla cesta goijjé. E musolman bái bondú ól, añí edde one zodi jan di fari, rokto di fari, mal di fari, Arkanor zominor mazé mehénnot gorí de óile, añárar fuainde, añárar nati foti, Arkanor zominor mazé zibon gorí faribo. Añí edde one zodi Arkanor zominolla mehénnot no gorí de óile, azi añí mora zaiyum, háli añár boro bái mora zaibo. Mora zaite zaite Arkanor zominor muhábbot accíl de, manúic zettót mora zaibo, Kemor mazé dhoóñr óiye de fuaininottún decór muhábbot no tákibo. E musolman báiyain ól, alem óile keéngoittá alemgiri kemot solai no farer, mastor óile keéngoittá mastorgiri kemot solai no farer. Endilla ki no hoó, tin cillar sáñti buli keéngoittá tin cillar sáñtir hotá honíka no maner, honíkare zodi dawot dito zadde óile hoto musolli kuwalor, en hoite serar. Mastor uggúa zodi fonná foradde iskulor mazé, guramikká uggúa zodi bari maredde óile, mastoror gaa uzuaiyér. Imam sáb zodi uggúa fuare zodi maredde óile, imam sábor gaa uzuaiyér. Ó musolman báiyain ól, alemgiri bidecór mazé solai no fare, kemor mazé solai no fariba. Mastorgiri yó kemot solai no fariba. Zetodin nizor dec azad no, etodin nizor elomore prosar gorí no fariba. Zeddur goitto mone hoddúr gorí no fare. Duniyar uore ocánti, ocánti, decór maincór nan ocánti bóle duniyar mazé ar honíkka nai. Etollá Allahu tabaraka wa taala añí edde onore nizor decólla mehénnot gorí faribálla Allah tabaraka wa taala añí edde onore beggúnore toufik enayet gorouk. Allah Kuranor mazé formar, "والذين جاهدوا فينا." Ó manúic, añár dinor rastar mazé jihad goríbo. "لنهدينهم سبلنا." Añí hámaka tarare rasta kúli dim, alhamdulillah. "وإن الله لمع المحسنين." Allar rastat mukabala goróya, jihad goróya, itarare añí Allaye ehsáni goríyum. E musolman bái ól, keén ehsáni goré de sóiya? Musolman bái bondú ól, Allar rastar mazé zodi mehénnot gorédde óile Allah tarare modot goríbo, ehsáni goríbo. Allah Robbul Izzote tarare hámaka ehsáni goré. Allar rastat mehénnot gorí de tarare keén, mori gileyó cóhid tara. Cóhidottor mazé cóhidor rokto meçit foribo. Zedin guná goijjé bóle, Allah bóle tamam gunáre maf gorí dibo. Alhamdulillah. Mogor إلا الدين, foriyar hókkore maf no goríbo. E musolman bái bondú ól, añí mujahed boinni, añí komandar boinni, añí endilla ki no hoó, bibinno dóronor mujahed bonilam. Añí zodi Abdullar duanottú zodi 20 tiya, 5 tiyar fan háiyore, tiya no di de óile, edde ailla kiyamotor maçor mazé manúic unore, foriyar hók háiye de manúic unore, jonnotor geçor mazé tiya gorai dibo. Ó Allah, tuñí no cóhidore jonnot age di félaiba hoiyó de? Hóde age di félai, thík asé, tottú kosúri asé ki? Tor zedin niki guná accíl hukukullah, añár hók accíl namaz no foilleyó, añár dinor rastar mazé tui zettór mazé rokto kurbani diyós, beggín maf gorí dilam. Kintu foriyar hókkore añí Allah maf no goijjóm, zetodin Abdullah maf gorí no de. Ó Allah, yátolla añáttu taza goríbo, eçé añáttu mosola diyan. Zattú niki hók far, mujahed óileyó ibare jonnotor geçot tiya gorai dibo. Zodi hók fadde ibáye zodi mujahedore maf gorí diye de óile, Allah bóle maf gorí diye de manúic ibá mujahedore, manúic ibá zodi gunágar ódde óile maf gorí diyanor hátere Allah bóle maf gorí doiyóre Allah pake jonnot dan goríbo. Alhamdulillah. E musolman báiyain ól, duani báiyain ól, zodi añárar mujahidin báiyain ókkol olfo solor baikka goilleyó, Allar waste maf gorí di félai de óile, Allah pake añí edde onor gunáre maf gorí dibo. Ei hísabe foriyar hók ki nái bóle? Maf nái. Yá só besa kina goré de ítara deikkó na? Tin fa bare cer banai dedde. Azzer mazder hoiyóre endilla ki no hoó der fa ba. Honikka endilla duplicate mal besibo. Allar poigambore formadde, íba añár ummotor bútore no óibo. Ze honikka tin fa bare cer banaiyóre maincóre besibo, manúic íba añí Muhammador ummotor bútore no óibo. من غش فليس مني. Allar poigambore formadde, duplicate gorí mal besoya añár ummotor bútore no óibo. Endilla códoijja zodi mujahed bonodde óile honodin kamiyab no óibo. Foriyar hók goille de tolla. Ar baze códoijja ókkol asé de, التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. Duanor cíçot boi táki táki mas besi besi nobir fúañti, siddikin ókkolor fúañti, cóhidor fúañti hácor goríba. Zune córiyot mutabek besa kina goríba. Córiyot mutabek zodi besa kina goródde óile musolman báiyain ól, Allar poigambore formadde, añí nobir fúañti hácor óiba. Foriyar hókkore Allar poigambore beci dhorai giyé, nize dhorai dhorai nizor ummotoré yó nosihot yián gorí giyé. Allah, Allah, Allah. Abu Hanifa rahmatullah dorbarot duwa manúic bóle bisar loi giyé. Sóiya. Howa manúic? Uggúa bóle kafer ar uggúa musolman. Zomin loi hárahári diye duní zone. Zomin loi zettór mazé hárahári diye, kafer ziba asé bikká gorib mikká. Musolman asé, ítarattú duñar bolo asé, decór bolo asé, thiañr bolo asé. Musolman decót dóile kafer ókkolor bói goríbo ná? Bisar diye diye, endilla kina ukkatare bisar der, íba bóle thiañ gola dile, zar zomin nái taré di fele, musolmanore di fele, tin zagar mazé bisar di. Tini zagar mazé bura buri ekkán bosón asé de, zar hot dub, tar hotá bóle kuruilor kub. Zar hotá moila ín ki hoila, en hoibo, tui ki hoiyé de? Gorib maincóre bisar no gore. Ite zettór mazé thiañ golai de, iri Yohudi íbar zomin óile yó íbare no de. Íbaye hoódde thík asé né, tuáñre di fele ni, ar uggúa maincór hañsé hoódde bisar yián diyo. Íbaye zodi tuáñr hoódde tuáñre di fele. Hoódde hoóde, onorar uggúa boro imam sáb asé hoódde, íbaye zodi bisar yián tuáñr ikká fáisala goródde óile, ar zomin óile yó tuáñre di felaiyó. Omar zaite, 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 zaite Abu Hanifa rahmatullah alaihir eddur giyé, góror hañsá hañsá giyé. Saáde bóle Abu Hanifa rahmatullah alaih matár mazé góra uggúa loi faní loi aiyér. Faní loi aiyér de thaim mazé rastar mazé tará duní zonor lot faiyé, lot fai hoódde, yá ki re? Tuáñra hoçé zaite laiggón? Hoódde onorar hañsé aiyédde ekkán bisar loi. Hoódde ki? Yohudiye hoódde, ó musolmanor boro alem uzur, añár ekkán zomin, zati zomin, añár bafor dinna miras, itar gór loi bazaiya añár gór, itar zomin loi bazaiya, itattú foicá asé buli, itar zominnán hái feledde, hári loi feledde. En hoiyóre Abu Hanifa rahmatullah taraturi górawa añçur mazé eri bisar yián goittó sar, añçu toijjé de. Homa? Ebe hoódde hoódde añçut kitta añçu don na. Boro uzur hoódde hé. Onore dine faijjum hoódde meçi tero na eto boro zomin. Meçir mazé eri no faro na. Etor mazé Abu Hanifa rahmatullah alaih hoódde meçir mazé zodi eridde óile yián óile foriya zomin. Górattún faní cokci cokci foribo, hoóde ín bizi zaibo, bizi zodi zargói dóile góra tulibar cót, górar tolar mazé foriyar zomin, foriyar hók górar tolar mazé lagibo. Ín zodi añár góror mazé loi zaidde óile, añár bibiye añsi añsi uçánor mazé felaibo. Ar dinna añár bibiye zodi kuñsai kuñsai fiyara gula gas, añára gula gasor gujjat dibo, kela gasor gujjat dibo, e meçi ínot toc loire kela dóribo, añára gula dóribo. Ín zodi añár fuainde hát dóile, añí edde one Allar poigamboror ummotor bútore no óiyum. Añár fuainde zodi añára gula ín endilla ki no hoó, kela ín hát dóile hárami golibo, zar bútore zorra borabor hárami golibo, manúic íba jonnotot no zaibo. لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Zar jisimor bútore zorra borabor foriyar hók golibo, jisim yián jonnotor mazé no zaibo. Ó musolman báiyain ól, aziya foriyar hók hái felai duwa. Ella duwanor mazé bout ki asé, badam loi asé, hoóde ín ki dor, ín ki dor, ín ki dor, hoi hoi, sairgúa hossá hái fele. Ín córiyotor mazé mana, bilkul iya mana. Endilla cóna but kini bece, cóna but hái fele, goza hái fele, háli keénde gaçar gaçar hái fele, kintu moza asé beça. Añí ar din loiyum de, aijja no loi. En hoi adi cóna hái fele. Foriyar hók golibo de no, bála kobul óiye de neki nek amol di fela foribo. إلا الدين. Poigambore formadde, kule guná maf óibo cóhidor, foriyar hók Allah maf no goribo. E musolman báiyain ól, Abu Hanifa rahmatullah zettót mazé gór íba meçi no goré, ítara hoódde, ar bisar gorá no foribó. Ó Yuhudi, ottáyi, añárar imam sábe tura mura meçille zodi, edde háilla kiyamotor maçor mazé Allar bondú kosúri bonibó de, kosúr bonibó de, yíanore dhoradde óile, añáttu keéngorí dhora foribó, tuáñr zominnán tuñí loi felogói, ar bisar gorá no foribó. Keén imam sáb deikkó na? E musolman báiyain ól, zuddór moidanor mazé gile kamiyab óiyum, zodi añárar hátor hamani hái zodi Allar rastar mazé mehénnot gorí dóile, foriyar hók zodi no hái dóile, Allah pake aññí edde onore zuddór moidanor mazé zitaibo. Ó musolman báiyain ól, zaga zomin óle fen no furan né? Baindila dui tala tottar gór, guda loila duwa, gari loila, motor saikel loila, duan dila, inolla zodi fet fure dóile, nizor decor mazé zaiyóre kafer ókkol loi mukabela gora foribo. Etolla Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. Ó Arkanor zominor imandar manúic ól, Allah formadde, tuáñra zat decor mazé asé de kafer ókkol zin tuáñrare decóttu bair gorí diye, ítarar loi mukabela goró goi. Zedin modot lage, modot diya fore, kamiyab gora fore, ín beggín aññí Allah goríyum. Allah zodi modot goródde óile, añára jihadot zodi zaidde óile, Allah zodi modot goródde óile, te añárattu jihadot no zaibar hotá ki asé? Etolla musolman bái bondú ól, aññí edde one zuddór moidanor mazé zaibálla Allah Rabbul Izzote aññí edde onore beggúnore toufik enayet goró. Ó musolman báiyain ól, tuáñra bidiyór mazé dekór, social mediar mazé dekór, Facebookor mazé dekór, Mog bagir bútore guri guri fuain cúain uddanik musolmanore hótom goríballa gura fuain uddanik liya giyé goi de, musolmanore decóttu maharum goríballa. Ó musolman báiyain ól, Islam dormolla bóli keéngorí sáhaba keram ókkole foran diyé de, nizor cúddor bibir muk no sai, notún bibir muk no sai, zuddór moidanor mazé zai foran di félaiye. Hozrot Hanzala rodiyallahu taala notún gusól, notún bibir loi mil milap gorí gusól gorédde thaimot eggúa awaz aiyér de, "قد قتل محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم." Hanor mazé zettót mazé awaz yián aiccé, musolman báiyain ól, eddúrot luçai ri, eddúrot toluwar gán loiyóre zuddór moidanor mazé giyé goi. Bibiye hoódde, añáre félai hoçé zor goi de, tuáñre de cúndor gorí zamai diyan sinno gorí no faillám, añdáror mazé ót gorí no fari. Etor mazé tañí juab dedde, ó bibi, tuñí zodi añár sóiyi bibi óiyo de óile, aijja háilla kiyamotor maçor mazé añáre sinno gorí faribá. Eén hoi bibi félai zuddór moidanor mazé zaiyóre, ó bazi ól, aññí edde one foijjonto Kuran foóñsibálla, Islam foóñsibálla, aññí edde one Kuran fori faribálla, sáhaba keram ókkole nizor zanore faní hóssa gore fán goijjé. E musolmanor juwan ól, aññí edde one zodi endilla kinar Arkanor zominor mazé roktoré kurbani dite óile, añár fuain, añár báifutain, añár maa boinain, anewala nosol zedún asé, ín kiyamot foijjonto cántir sáte soli faribó. Foigambor sallallahu alaihi wasallam zettót mazé jongo Bodoror mazé zargói, Hozrot Rukiyattú beci ocúk. Osman Gonire hoór de, "Ó Osman Goni, añár zerfua Rukiyare ekká tuñí saiyó, tuñí biyaramor ocút tocút aní diyó, one zuddót no zaileyó, one zuddót giyé fán tuáñttú sóab óibo, tuáñreyó zuddór moidanor mazé zedin male gonimot fai, tuáñreyó male gonimot diyó." Añár zerfuare ekká saiyó, bibi. Zettót mazé Foigambor sallallahu alaihi wasallame zerfuare nise asíl ar, "Ó zi, onore hone félaiyóre zaito mone hoódde no. Allar torfóttu hókum óiye de, ó Muhammad Arobi, one zuddór mazé zogói, biyaramma zerfuar muk no saiyó." Allah oral goijjé eddúrot giyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zuddór moidanot giyé goi. Zuddó goitté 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 lorai fot ói baade wafes górot aiccé. Añí saádde bóle Hozorot Rukiya rodiyallahu taala anháre manúic ókkolé dofon diyóre azur ói giyé goi. Dofon di félaiye, subhánallah. E musolman báiyain ól, Allar foigambore añára foijjonto Islam dormo foóñsibálla nizor biyaraimma zerifuar muk no sai keéngorí hoctho goijjé. Ó musolmanor juwan ól, juwan yián keén goittó, rokto iín keén goittó bazi ól. Arkanor zominor mazé zodi uggúa mosjidor uçán háwa zodi hái faredde óile, házare juharor biyaram gom ói zaibo. Endilla nizor Arkanor zominor mazé zaito mone hoódde óile, añí edde onottún Arkanor zominor Mog bagi edde kafer ókkol loi zuddó gora foribo. Ei hísafe Allar rastar mazé neeli kafer ókkol loi mukabela goríbolla honna honna toiyar asó sai? Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik enayet gorouk. Allah tabaraka wa taala añára zedún musolmanor nojuwan ókkol asé, kemor mazé beggúnore nizor maa boinor bodola loi faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Ei hísafe zuddór moidanor mazé gile modot hone goríbo de? Allah. Biccác lage né? Allah pake hámaka zuddór moidanor mazé gile modot keén gore só. Kadisiyar lorait. Ó, Abdur Rahman ibni Furuk rodiyallahu taala anhu. Ibar zomanat Khurasan hoi ekkán zaga asé. Uyunul Hekayat 2 lombor jildor mazé asé. Onora tuwaile faiba. Abdur Rahman ibni Furuk rodiyallahu taala anhu. Ibar zomanar mazé Khurasan hoiyóre ekkán zaga accíl. Zaga yíanor zibá niki lidar, komandar accíl, musolman lot faile tará kotol gorí felaito, musolman dei no faitto. E Abdur Rahman ibni Furuke kessú sáñti loiyóre talloi zuddó goríballá uggúa gúra loiyé, hoó, ekkán tolowar, tolowar loiyóre nize baade gúrare sóñk di kessú sáñti loi Khurasanor mazé zuddó goríballá giyé. Ar taralloi zuddó goitté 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 Abdur Rahman Furuk zaibar somot mazé bibir feçor mazé 6 maicca uggúa hamel asé, fua asé feçot. Giyé goi, zuddó goitté goitté bóle Khurasanore azad goríte 27 bosór laiggé. Ho bosór? 27 bosór foijjonto bibir muk no sa, gór no sa. Ibáye hoódde, Allah zodi toufik dedde óile, Allah zodi modot goredde óile, incállah summa incállah, Khurasanore Allah modot goríle, incállah azad goríyum. En hoói neeli giyé goi. E jihad goitté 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 27 bosór baade Khurasanor mazé Islami bouta gari diya. Subhanallah. E musolman báiyain ól, añárar mujahidin kessúye 25 bosór, ziíne murar mazé, jobolor mazé asé. Ar kessúye 7 bosór, 3 bosór, ar kessúye 12 bosór, 14 bosór mehénnot gorédde. Jihador mazé ekebare beci deri lage dec azad óite, aste aste dire dire ham ziyán goríbo, yían mozbut óibo. Abdur Rahman Furuke mujahidor komandar boni 27 bosór baade Khurasan zaga yíanore azad goijjé. Ho bosór laiggé? 27 bosór laiggé. Afganistanor zettót mazé endilla ki no hoó, Saddamore fáñci di félaiye, yar fore zai ítara bútore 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 decóre keéngori azad goríyum, en goitté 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 20 bosór laiggé. 20 bosór baade ar endilla Afganistanore azad goijjé 20 bosór laiggé ar. E musolman báiyain ól, endilla ekkán decóre azad gorón sóoz hotá noó, beci deri laibo. Deri lagileyó himmot no háraiyó, himmotore mozbutir sáte raká foribo. Azad gorí baade giyé de kesa dari loi, aiyér dóil dari hokkán faikké, aizar goi. Gúrar sóñk loi, tolowar loi, aizar goi, sosa loiyóre. Aiyér de somot mazé bóle góror geit di, añárar Bormar mazé aldar duar asé de geit accíl. Onorar ki accíl né? Keén cúkkita zindigi hoi faron. Geit accíl, geit bá goilte bóle tolowar ziyán asé, engori thélar maijjé. Saádde uçánor mazé uggúa juwan fuaye ranor uore kitab loi kitab sar. Ranor uore kitab loi engori kitab sar. Añára zon saitam endilla. Abdur Rohman bin Furuke hoódde, "Juwan fua, añár górot ki?" Juwan fua íba hoódde, "Tuñí añár górot eza sádaka goilló." Eén hoi bóle dunízon bazabazi di felaiyé. Íba óilde fua. Íbar nam Robiya. Ki nam? Robiya. Íba eto boro alem de, eto boro alem. Imam Cáfiyi bóle íbattú fonná forer. Hasan Bosri rahmatullah alaih íbattú fonná forer, boro boro alem. Ín beggún íbattú bóle doura córif forer. Ettór mazé bazabazi diyé, Imam Cáfiyi hoódde, "Huzur, bura maincór loi kiyá mugo mugo mator, hoziya kador, ze fuainde bóle murobbir izzot goríbo, manúic íbar somman baribó." Maincé yá gura gara fuainde bura dekíle mottor tecera, murubbi murubbi hoi tecera ito sa. No? E hó bout kiyá, fol dhaker, in dhaker, un dhaker, bout dilla tecera. Kintu ekkale oniyó íba murubbi, tuáñre yó tecera íba dodi. Zettór mazé Imam Cáfiyi rahmatullah hoódde onno no maitto. En hoódde ín góttu fúni roiyé maye, Robiya rahmatullah alaihir maye fúnedde, "Ó futuinna, íbar namman fusár goró." Hoódde, "Onor nam ki nam bóle?" Hoódde, "Añár nam óilde Abdur Rohman, añáre maincé Furuk hoilé sine." Ó ma, en hoiyére ar fuare hoódde, "Ó futuinna, íba óilde tor baf." Ó ma, íba ken añár baf? Añí eto bosór foijjonto azzú goijjí de, idda aile mottor zar zar fuaindóre tete hátot loi loi, duanor mazé loi zai loi zai sasa hálloi dito. Mattú fusár goittó de, "Ó amma zan, añár baba horé giyé de?" En hoi fusár goittám de, tor baf incállah góror mazé wafes aibó, Allar rastar mazé neille de, en hoi nizor fuare buz dito. E musolmanor fordanocin ma boinain ól, ken nekkar maiyafua só, zebar somot bóle 30,000 gua dinar tiya di giyé nizor zamaiye. 30,000 tiya dinar tiya loi, 1 tiya di 1 bosór, 1 bosór 2 tiya di, en gorí gorí 12 bosór háfez foraiyé, háfezi foraiyé, 12 bosór fonná foraiyé, tofsir foraiyé, mufti banai, boro uggwá alem banaiyé. Alhamdulillah. Baf-fut dunúzon górot giyé, "Ó Allah," bera diri bóle hañder, "Ó abbajan, ónolla fet furedde, añár baba horé giyé hoi hoi, ónolla bóle sinta goittám de, bout din bade añár bafor ceheragan Allah pake deháiye." En hoi bafe fute bóle hañder. Góror mazé zaiyóre cúndor gorí hána faní diyóre ratiya táikke, tar hoddin ela nomás fozoror azan no de, fozoror azan dile onora hoçé zo. Bout ki asé de, ebbe gúmot tuçí motó ar kizbiri gozar cúndor gorí íba thainto sa bout ki, háli feçot ín no háiye ocúk óibo, fan no háiba ocúk óibo, boro boro ruk óibo. Nomás foitto zettór mazé giyé, bazo manúic eçé kemor mazé asé de, ecrak no foitto no naile, en bála manúic asé, alhamdulillah. Abdur Rahman bin Furuke bóle nomás fori bade manúic beggún giyé goi. Íba ecrak no foitto no aiyé. E zomanar mazé age madrasa no accíl, niya óiye de ya, beci deri no óra. Age mosjidor kuna kuna fonná foraito, gattala fonná foraito. E Robiya rahmatullah alaih bóle mosjidor kunar mazé oinor kunot boi Buhári Córifor doros der fuaindóre. Furaiya fuain. Ecrakor nomás fori fissá de thaimot aái zargói. Aibar somot deké de, "Ó Allah, eto boro alem íba har feçe dóijje de." Fuaye bóle saddor ekká aní diye, bafe no sine fán. Mone mone bafer de, "Ó Allah, e fua uwá añár feçot óito na, añáttu keén kúci laito." En hoóre fua uggwáttu fusár gorédde, "Ó futuinna, eto boro boro alemore sobok foradde, uzur íba horiyar, íbar bafor nam ki nam?" En hoiyóre fua íba hoódde, "Añár uzuror nam óilde Robiya, íbar bafor nam óilde Abdur Rahman. Maincé bóle Furuk hoi sine." En hoiyóre bóle kúcir hañda hañder, subhanallah. Kúcir hañda uggwá hañda asé, añci añci hañda de. Góror mazé zaiyóre bibire hoódde, "Ó bibi, onore añí 30,000 gua thiañ rakát dilam de, ín hoçé?" Hoódde, "Age hána hó. Hána tana hái cánti óiba de, thiañ ún hoçé raikké de hoiyóm." En hoiyóre hána tána hái baade hoódde, mosjidor mazé fonná foradde, íba óilde añár fua Robiya. Hoódde, onottú ki onor fuaye boro boro alemore sobok foradde yián kúci lager, yián fosón lager, náki 30,000 dinar thiañ fosón lager? En hoiyóre hoódde, añáttu añár fuaye fonná foradde yián fosón lager eri. Yián niki uñca amol. Etún mazé bibiye hoódde, Allar kosom gorí hoóidde, añí sabon besi besi soillí de, soil besi besi soillí de. One ze 30,000 thiañr dinar thiañ digila wa, thiañ un beggún loiyóre onor fuare fonná foraiyí de. Ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, en en maa boinain ókkol asé de bidecóttu thiañ der zamaiye, Malaysiattú thiañ der de ó báiyain ól, iti tán di di, gasór agar mazé táki, mura zole zole tákiyóre, hoctó gorí gorí aññí edde onolla thiañ fatar. Iín ene monzokká edde noó, endilla thiañre zodi monzokká hóssa goillé, Allah kiyamotor maçor mazé Allah pake sókto dara dóribo. Etolla musolman bái bondú ól, Allah tabaraka wa taala aññí edde onore Allar dinor rastar mazé mehénnot gorí nizor decóre azad gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet goró. Modot hone goré de? Allah. Bála amol honnán dehái diyé de Allah pake, Allar foigambore? Jihad gorón. Jihador amol bála amol. Allar rastat ze honíkka hái maribó, endilla ki nohó, dúil baijjé de, ziyán niki théngor mazé dúil baijjé, yián jahannamor haram. Añárattú iman ana foillé de kiyólla? Jonnot faibálla. Jihador amol zodi goijjí de óile añára e mouka yián faiba de, endilla ki nohó, jihador mazé no zai de óile Allah pake añára sókto dara dóribo. Hísafe añára onora beggúnore Allahu tabaraka wa taala nizor decólla mehénnot gorí faribálla, ar nizor decór mazé zedún bái ende mehénnot gorér, ítarallá bóli aññí edde onore dua gorí faribálla Allah pake añára beggúnore toufik enayet gorók. Incállah no faribá? Dua gorí, fañs wokto nomaz fori ítarallá dua gorí, añára nize zaibolla mehénnot gorí. Etolla bála amol ki dehái diyé de ze? Ontú hoiyé de ki boni táibolla? Musolman ki de? Afosor mazé bái bái góror mesal diyé, ekkán góror mesal. Góror mazé zeilla ek dhákottú thuni no tákile góror dam no táke. Aññí edde one zodi no ettefak tákile endilla musolmanor honó dorkar no táibo. Endilla musolmanor honó dam no táibo. E musolmanor báiyain ól, juan ól, zedún juan ókkol asé beggún zodi ettefakot dóile, ettehadot dóile, aññí edde one zodi Allar rastar mazé neeli dóile, kafer ókkol dáibolla fot no faibo. Dáibolla fot no faibo de. Kafer ókkol hodin murda, musolman hodin ziyata, ziyata maincé honodin murdare no dhora. Añárar ettór mazé ziyata, ziyatare Allah pake modot goribo. Sahaba keram ókkol Allar Rosulottú sual gorí de, "Ya Rosulallah, ayyul mu'minina akmalul iman?" Hon musolman báiye imanore kamel gorí faijje? Tar mazé formadde, Allar poigambore formadde, "Alladhina yuqatiluna fi sabilillah binafsihi wa malihi." Ó maincé, iman de imanore kamiyab goijjé hon manúic hoi faro né? Zibáye niki nizor nofs loi, nizor male zane Allar rastar mazé kafer ókkol loi mukabela goribo, íbar imanore Allah pake kamel banai dibo. Alhamdulillah. Abu Dawud Corifor mazé uggwá hadis asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Allar poigambore formadde, "جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم." Tuáñra kafer ókkol loi, mucrik ókkol loi jihad goró, nizor male, nizor jan loi. Malo zugora foribo, malo lagibo, mal mani ostro. Ítarattú zodi dhurung tákile aññí edde onottú zura foribo, garíyo zura foribo, jaáñso zura foribo, motor saikelo zura foribo, AK-47, 47, iíno zugora foribo. بأموالكم وألسنتكم, zubani tarár loi mukabela gora foribo. Allar poigambor zomanar mazé tinna cáer accíl. Tini cáere En báfe cér foittó de, kafer ókkolóttu dilor mazé dhor foidá ói dé, dhor lage de, en en cér forito. Añárar decór mazé ziín kawal ókkol ehón cér gara, ítara zodi mujahéd ókkolólla kafer ókkolór dhora fán fán zodi endilla ki nohó cér foredde óile, e cér ín foronnán córiyotor mazé jaez, ítara cér fori faribá. Ó musolman báiyain ól, kawal ókkole zedin ehón mujahidin báiyain ókkole cér forer, ín fúni fúni kafer ókkol bicí dhoradde, yían hóbor asé. Etolla ó zedún niki añárar kemor mazé cér wagera forer, ítara zodi endilla kafer ókkole dhora fán zodi cér foredde óile, ítara cér forile, endilla ki nohó juan ókkole zodi ettefak ettehad yían dahádde óile, kafer ókkol Bormar decór mazé no táibo, heddurot felai Arkanor zomin sári di, musolmanore gosái di, ítara dáibo goi. Dhor yían Allah pake gólai dibo de. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, mujahéd ókkol bóle nakamiyab óibo de ekkán ocút asé. Maiyafuain zodi beforda solodde óile mujahéd ókkol bóle nakamiyab óibo. Kiyá? Mujahidin báiyain ókkolore hámaka Allah pake zitaibo, modot goríbo. Añára maiyafuain zodi beforda solidde óile, endilla suk zena, hát zena, theng zena, aine zena zodi goridde óile, Allah pake aine zena goronor zoriya Allah Rabbul Izzote añí edde onore honodin kamiyab no goríbo. Ó fordanocin maa boinain ól, ó maa ól, sahaba keram ókkol zedún niki maiyafuain ókkol accíl beggún nizor zamaire zuddór mazé di feçai, nizor fuaindore zuddór mazé di feçai, beggúne nizor zamailla edde fuaindólla dua goríto. Ó Allah, añár zamai zuddót giyé goi, añár fuain ól zuddót giyé goi, Allah, añár fuaindore, añár zamaire zuddór mazé kamiyab goris, en hoi hoi dua magito. Allar foigambore formadde, "Adduau silahul mu'minin", dua hoóde yían musolmanor hátiyar. Ó fordanocin maa boinain ól, ecrak fori, foros nomaz fori, awabin fori, añí edde onor ettór mazé mujahidin báiyainlla dua goríyum. Allah pake añí edde onor duar zoriya añárar mujahidore kamiyab goríbo. Añí edde onor zodi beforda solidde óile, córiyotor belai solidde óile, kafer ókkol kúci óde endilla fucak fori fori, keme keme gúra fira goridde óile, añí edde onore honodin kamiyab no goríbo. Ó musolmanor juwan ól, ettefak ettehad óiyore Arkanor zominor mazé zodi mehénnot goridde óile, Allah pake añí edde onore oboicco kamiyab goríbo. Añí edde onor zodi endilla ki nohó, endilla na ettefak tákidde óile Allah formadde, Allah Kuran pakor mazé formadde, "Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran minhum." Allah formadde, tuáñra ek koume, ek dole arek dolore, ek báiye arek báiyore sai saiyore thatthai mozaki no goijjó. Íte hóraf, íte gom, en no hoiyó, nize hóraf de yían mone goijjó. Etolla musolman báiyain ól, ar ezzonor aib no tuaiba, nizor aib tuaiba de. Ze niki nizor aibor ikká saibo, manúic íba honodin ar ezzonor aib no tuaibo. Etolla Allah Kuranor mazé formaiye de ki, tuáñra afosor mazé bái bái bono, tuáñra kamiyab óiba, zuddót gilé kamiyab óiba, zeçé zaiba zo Allah pake eçé kamiyab goríbo. Ek lombor ki táka? Ettefak, ettehad táka. Añára eçé zibon lokor mazé zedún juwan ókkol así, mahállabaci ókkol así, beggún ettefak óiyore hoto boro ekkán mahfil óiye sóonsai. Yá, yó, edde onor zodi zedún 16 lak, 12 lak, 14 lak Rohingya así, zeçé así beggún zodi ettefak, ettehad óiye de óile, Arkanor zominor mazé añí edde onor zaiyore azadir medding sazai faijjum. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ای قوم مسلمان خبردار، خبردار. ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ ای قوم مسلمان خبردار، خبردار۔ یہ وقت نہ غفلت کا ہے، ہوشیار ہو ہوشیار۔ تو مرد مسلمان ہو، تو مرد مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار، ایک ہاتھ میں قرآن۔ E musolman báiyain ól, juwan ól, ek hátor mazé zodi tolowar loi, ar ek hátor mazé zodi Kuran loi dóile, Kuranore samne raki, tolowar zodi loi dóile, Allah pake aññí edde onore zitaibo. Kawal ókkole fordé no fúnos, ar kande zindabad, ekdin goijjó mazar, añárar cónar Arkan, ekdin añárar